Adi sentimen saja. Pasti Eka loh. Bener kan? Itu orang kamu. Ikhlas. Oh iya. Timpal ngomong munyi gambarnya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, adi gampang aja semeton kalian, nah. Ulangi, sira aja tan mau mengucapkan Om Swastiastu, mulai jebos tangkuk-angkuk katanya. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ah, berarti konyang jadi angkuk-angkuk. Nanti anak demen angkuk-angkuk. Huh. Demen atin tiang maan ngayah niki. Selamat. Niki piniriin tiang aturan, selamat majeng Dika sareng Nia. Dumugi langgeng dados nenek-nenek dan kakek-kakek. Karya piwahan untung kerjaan. Sira tukang kerang niki. Ah, Basir. Ah, nah. Basir kok menang kerang. Yo kan butil sih. Pengen nonton baju tuh di piano tuh, keyboard deh. Oke, sorry mah. Ternyata baju mau ganteng mah. Sorry mah. Baju kedepok butil itu. Sorry mah, sorry mah, sorry mah. Sekan saya dah. Tadi nak mang nyantai sekan deh. Wih. Ternyata belin ya, belin. Halo, nggih, suksma niki. Nggih, beliang manah titiang ritatkala wonten karya pawiwahan. Berat dotnya tiang nganten nepuk. Ini nepuk ini kena inget yang jak panak yang jumah. Ya nepuk nak iga itu saat yang jak kurang yang jumah. Aduh. Telepon. Aduh, kurang. Halo? Engken? Oh iya, mau baju mah. Waktu di Narong nih. Ah, ya. Basang tiang ketak. Kicau aja tiang. Mau mintik bedik di rumah, boh cemburu. Melali ngayah cemburu. Jadi bani dong, tangkuran ya sing ada nih. Berat nih, tiang nak elak nak tangkuran tiang. Tiang wak bagus kene. Isakan tiang bagus kan bujung. Yang di Jakarta udah di artis ya. Dini sudah berat. Kurenan tiang, sing orang kengken bibirnya jongos sampura niki, bibirnya jongos ya. Yen tatap tuh aja. Rago lah wak bagus kene. Ibi Pak Bupati ke Bali Banjar. Terus miang wantil, kurenan tiang lagi milu, oyong waman kaya menyoman kurenan tiang. Oyong man ke milu, nyender-nyender nguan kali gitu ya. Diolas beli gitu. Tiang milu. Peh, dalam masih ceng. Nah, tiang, kula dengan syarat. Selat tegang sia nyemoyong nyen langsung itu buluh tegang. Langsung buluh ya. Tegang. Aduh, ngelah kurenan kita aja cemburu kan. Ya rago ngayah ijo jo jo cemburu. Bang, tiang milu boleh anyar kok selat siap sia bang ya. Apa bener rasanya, Man? Mana ini? Aduh. Ini aja dada ini kurenan ngayah. Persiapan tidak ada. Awak apa di orang gitu? Ada nak. Aduh, tiang ngayah mriki ijo kak tiang nih. Kak. Kak. Cek. Cek, ayo kita kemon, bro. Nah. Ah. Kalau ada